hahipason na sian Tuhan. Haroronami di bagasan partingkian on, andorang so huhatahon hami hatanami, rajanami raja bolon, ala adong do huboan hami dison sipalas rohanta, sipanganon na marsaudara, jumolo ma sigati hamu, suru hamu parebannami tulang, asa tung tangkas di haroronami di bagasan ombas on. Mauliate ma di hamu amangboru. Songon i amangboru, sigat hamu jo na boan ni parebanmuna. Ini ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu amangborunami tutu keluarga besar Sinaga, di na ro hamu di tonga ni bagasnami di manogot ni ari on. Diboan hamu tutu songon on tutu sipanganon palas rohanami, palas rohanta saluhutna. I ma di na mamuhai ulaonta di bagas sadari on. On pe amangboru, las ma rohanami, nunga sahat hamu di tonga ni bagasnami. Asa tatolshon ma di angka ulaonta. On pe amangboru, marsiadopan ma hita. Boan hamu ma pudi amangboru. Hami rajanami. Jala nuaeng pe, naeng ro ma hami mandapothon hamu. Marhite-hite ulaonta di bagasan partingkian on, ulaon las ni roha. Ulaon na mamuhai ulaonta di bagasan partingkian on. Asi ma roha ni Tuhanta tutu. Buha ma angka parsaulian, buha ma angka parhorasan. Tumpahon ni Amanta na martua Debata. Ditiroi saluhutna angka ulaonta di bagasan partingkian on. On pe rajanami, mangarade ma hamu, asa ro hami mandapothon hamu, ndang hea pasahatonnami tu hamuna. I ma pagori ni sipanganon dalannami pasangaphon hamuna hula-hulanami, na hudapothon hami di tonga ni bagasta na marsangap na martua. Songon i ma boa-boanami rajanami, sidok boti ma hami. Mauliate hamuna marga Simbolon, nunga mangarade hami, pasahat hamu ma. Iya. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi ma nang di hamuna saluhutna tulangnami dohot nantulangnami, hula-hulanami saluhutna, na hudapothon hami di tonga ni bagasta na marsangap na martua Sigomgom na saisi on. Dison rajanami ro do hami pasahathon. I ma pagori ni sipanganon dalannami rajanami, pasangaphon hamu saluhutna hula-hulanami, na hudapothon hami di tonga ni bagasta na marsangap tu martua on. I ma sipanganon sibuha-buhai, mambuhai angka parsaulian, hubuhai angka na uli, ulaonta di bagasan partingkian on. Molo tung songon on pe rajanami na boi tarpatupanami, ndang na mardongan holit, ndang na mardongan tois hami rajanami. On dope na boi tarpatupanami, asa songon pandohan ni natua-tua ma sidohononnami, tintin ma siholang pangarahutna. Molo tung songon on pe nuaeng na boi tarpatupanami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Boru Simbolon. Kamu bilang sama mama, kamu akan menikah. Marga Sinaga, Mario Sinaga yang ganteng dan manis. Sudah kamu tentukan jadi untuk suamimu, ya, Bu? Jadilah menjadi Nyonya Sinaga yang baik, ya, yang bisa diomong-omongin, ya. Ya, Boru, ya. Jangan sombong, rendah hati, ya, Boru, ya. Lancar-lancar semua apa yang kita rencanakan, ya, Boru. Nanti, nanti. Nanti aja, nanti. Mau makan dulu. Hari ini adalah hari yang istimewa dan bersejarah bagimu. Ada orang mengatakan bahwa tidak ada hari yang paling bahagia melebihi hari perkawinan. Maka kami berangkatkan kamu untuk menjadi mempelai Mario Justito Sinaga. Mengandaikan bahwa kamu akan melangkah pada jenjang kehidupan berikutnya, kami bekali kamu dengan upa-upa ikan mas dengan penuh sukacita. Terimalah ini sebagai tanda dari bapak, mama, natuatuam, na paboahon ho marhuta tu luat ni Sinaga. Aku saya deh. Lagi. Pe tingkina pasahaton nami do annon lehet sian an. Anggo di bagasan partingkian on, molo tung pe holong pamangan na boi tarpasahat hami, uli las ma roha, amangboru. Mauliate ma, raja nami. Hamu ma na mangaturhon. Gabe, tulang. Ia, abang nami sintua. Martangiang hita, amang, dari tua. Jadi, andorang so masipanganon hita, jumolo hita martangiang. Martangiang ma hita. Jahowa Debata nami na maringanan di banua ginjang, mauliate ma Tuhan, mardongan pujipujian hupasahat hami tu adopanmu di manogot ni ari on. Na hubason Tuhan nunga rade sipanganon dohot siinumon di adopan nami. Andorang so huparsaulihon hami Tuhan, tumpak pasupasu ma on, tasibu gogo na imbaru jala hahipason di tongatonga ni ngolu nami. Asa tung hipas hami Tuhan, mula ulaon nami na marragam i, lumobi ma tongtong laho mangoloi Ho. Sesa dosa dohot angka pangalaosion nami Tuhan, asa tung tama hami manjalo ragam ni pasupasu sian adopanmu. Jalo jala tangihon ma Tuhan tangiang na husombahon hami. Di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu adopanmu, asi ma roham. Amen. Na dapothon hami tonga ni bagasta na marsangap na martua. Raja nami, tung songon i pe na boi tarpatupa nami sipanganon na tarparsaulihon di bagasan ombas on, songon pandohan ni natuatua ma sidohonon nami. Asa titi ma sihompa, podong lais ni ruma. Molo tung songon on pe nuaeng na boi tarpatupa nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. On pe, amangboru, nunga simpul hita marsipanganon, i ma na marsibohai. Angka di ulaonta asa tatorushon, mangido mangelek ma hami di amangboru nami. Andorang so ditogu hamu boru nami tu jolomuna, jala andorang so borhat hita tu tonga ni bagas ni huria i, i ma na manjalo pamasumasuon anak dohot boru ni huria i. Asa naeng ma ingan jolo pasahat hamu, i ma songon na mangganti aek susu ni boru nami tu natuatua na pangintubu, baru pe asa ditogu hamu boru nami tu jolomuna, amangboru. I ma pangidoan nami. Mandapot hamu lumobi ma, i ma pangintubu ni na naeng parumaen nami, molo do hata hamu raja nami, i ma dalan sipanganon na taparsaulihon nangkiningan i. Molo tung songon i pe ulahan nami do raja nami, parnangkon na uli hata na denggan, tung songon i pe na boi tarpatupa nami, i ma parsaulian na taparsaulihon di bagasan manogot ni ari on. Songon pandohan ni natuatua ma sidohonon nami, asa tinapu ma bulung ni timbahu, binahen ma tu sale-salean. Horas ma hamuna na manjalo, horas nang hami na mangalean. Emma tutu. Nuaeng pe tutu, laho ro ma hami mandapothon hamu, lumobi ma i ma inang pangintubu ni na laho parumaen nami borumuna. Alani mangarade ma hamu raja nami, sude boti ma hami. Ya. Borhat ma hita. Ya, keluarga Sinaga mau datang, ya. Oke. Bahasa Indonesia apa bodoh? Hah? Bahasa Indonesia masih atus. Jadi, shalom, Bu. Ya, pertama-tama puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Pada pagi hari ini kita bersukacita. Anak kita akan menikah lewat huria kita Katolik. Untuk itu, Bu, di sini kami datang di hadapan Ibu untuk memberikan, kalau dalam bahasa Indonesianya ini bilang, pengganti air susu Ibu. Seberapa banyak pun ini, Bu, atas kesepakatan kita kedua belah pihak, mudah-mudahanlah ini bermanfaat buat Ibu dan keluarga. Seperti pepatah orang Batak bilang, tintin yang ditempa, gelang-gelang pengikatnya. Walaupun demikian yang bisa kami berikan, Tuhan Yesuslah yang memberkatinya. Emma tutu. Amin. Iya. Sadar, sadar. Satu aja. Asal sesuai kosong. Ada susu ibu ini, tinggal boras naik dia di bawah. Terbaik ya. Mungkin Nyonya Susi, bisa dibilang gitu ya. Nyonya Sinaga. Nyonya Sinaga. Ya, baru ya. Terbaik ya. Berusahalah menjadi hidup yang baik, yang merenungkan setiap perkataan dalam keluargamu dan sabda Tuhan setiap hari, dan begitu taat untuk menjalaninya. Berbahagialah menemukan belahan jiwamu untuk membangun keluarga, menjadi keluarga yang baik, yang membangun persaudaraan sejati, nilai-nilai yang baik, Simbolon, karakter dan identitasmu yang baik sebagai boru Simbolon dengan keluarga Sinaga, masyarakat, dan di hadapan Tuhan. Doa kami menyertaimu. Salaman dulu, sama foto ma di ini lagi. Bahagia selalu ya, boru Simbolon, jadi Nyonya Sinaga yang baik ya, sayang. Parumaen nami, upa nami, raja nami, raja bolon, andorang so ro hami, laho malomo nai parumaen nami, raja nami, adong do songon patupa hami, i ma demban tiar, asa tiar ma angka na uli, tiar ma angka na denggan, tiar ulaonta di bagasan partingkian on. Asi roha ni Tuhanta, ulaonta di bagasan sadari on, tongtong ma diramoti Tuhanta hita, dilehon di hita hahipason, dilehon saluhutna di hita angka las ni roha, dipadao Tuhanta angka uti-utian ni sibolus. Marsada hita di bagasan las ni roha, ulaonta di bagasan partingkian on. Alani i las ma rohamuna, raja nami, laho ro ma hami pasahathon demban tiar nami tu hamuna, dalan nami laho manogu parumaen nami tu jolo nami, tu adopan nami, raja nami. Alani i las ma rohamuna, rade ma hamu manjalo. Isi ma. Gabe, boru. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami, keluarga besar marga Sinaga. Dison tutu dipasahat hamu dalanta martangiang tu Amanta Debata, i ma pinggan na hot di hundulanna tutu, dohot demban tiar. Asa anggiat ma tutu tiar panggabean, tiar parhorasan, tarlumobi ma pininta ni ulaonta di bagasan sadari on. Dalanta ma antong on martangiang tu Amanta Debata. Laos songon i ma di hamu amangboru nami marga Sinaga. Dalanmuna ma on di na laho manarik boru nami tu jolomuna, i ma na naeng gabe parumaenmuna. Anggiat ma tu joloan ni ari on tutu, marhite pasupasu na naeng dijalo nasida, dipasaut Amanta Debata ma i di tongatonga ni keluarga nasida. On pe, amangboru, nunga las rohanami, laos songon i ma di dongan sahutanami. Naeng paborhatonnami ma, pahutaonnami ma borunami tu huta ni marga Sinaga, di siala ni amangboru, asa ro ma hamu mangalap, togu hamu ma borunami sian tonga ni jabunami, sian tonga ni hutanami. On pe di hita na mardongan sahuta, tarlumobi ma di hamu di dongan sahutanami. Sada anak sada boru do hita. Naeng tapahuta ma borunta, uli las ma rohanta. Jadi on pe kehe ma hita, borhat ma hita laho manogu parumaenta. Ya. Kurang dulu di sini. Las ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di denggan ni basaM Tuhan, na tongtong mangaramoti pardalanan ni ngolunami. Tarlumobi ma ale Tuhan dipasada asi ni rohaM hami di tonga ni bagas ni amanami, i na di bagas manogot ni ari on ale Tuhan. I ma ale Tuhan na mamuhai ulaon hami di bagasan manogot ni ari on ale Tuhan. Dibahen do Tuhan, aha pe na disangkapi rohanami bagasan sadari on, holan tu tanganMu ma Tuhan dipargogohon hami. Asa Ho ma tongtong na jongjong di tonga ni ulaon sadari on ale Tuhan. Songon i pe ale Tuhan, di na marsangkap hami mamboan anak dohot boru ni huriaMi tu bagas joroMi ale Tuhan. Asa anggiat Tuhan, sude angka sangkap ni rohanami boi mardalan di haringganon di bagasan sadari on ale Tuhan. Songon i pe ale Tuhan, di na mangulahon ulaon sihabatahonnami hami di bagasan sadari on, Ho ma tongtong ale Tuhan na manuturi, asa dapot hami Tuhan na uli na denggan, jala pasangap ma di goarMu na sumbadia i ale Tuhan. Mana manogunogu na mangiringiring langkanami, sonang hami sonari boru ale Tuhan. Di saluhutna Tuhan, pardosanami Tuhan, manjalo asiasiMi ale Tuhan. Marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami mangido hami tu adopanMu. Amen. Amen. Ya, bentar ya, sabar.